Baibulo limatiuza kuti aneneri ambiri onyenga analowa m'dziko lapansi. Ndiyambire kumeneko kwa aneneri onyengako m'malo moyambira kwa aneneri olungama a Mulungu amene aliponso ku dziko lapansi. Koma kuti chiyambe kumveka mwatchutchutchu, chiyambire kufotokozera za chinyengo chachikulu kwambiri chimene chidalowa m'dziko lapansi munjira ya maprofeti. Choyambirira mpingo wa Mulungu mchemwali wanga amene ukuzunzika ndi nkhani yokhuzana ndi aneneri amene mmakapeza. Ndiyambire inuyo chemwali yanga kuti muzindikire kuti kunja kwa dziko lapansi lino Mulungu adayika kulumikizana kwa munthu ndi Mulungu payekha mopanda kaye kudalira munthu okukhalirani pakati. Muchotsekaye maganizo omafuna nkhala pakati pa inu ndi Mulungu. Mukamakonda nkhala pakati, ankhala pakati ambiri adakhalira pakati koma opanda choyenereza kuti akakhale pakati. Choncho ndikulandirizeni chemwali kuti choyambirira nsadakupaseni yankho la zovuta zanuzi, muyambeka yemwe chosa mtima omafuna ankhala pakati. Tamverani, Mulungu sadayike nkhala pakati pa nkhani ya uneneri. Kawirikawiri Mulungu mwini wake anayika nkhala pakati pa chipulumutso amene ndi Yesu Khristu, amene anadzakhalira pakati pa munthu wochimwa ndi Mulungu, kuti mwachipulumutso chakufuna kwa Yesu Khristu mwa imfa yake munthu akapulumuke kudzera mwa Yesu Khristu. Koma zosowa zimene munthu anali nazo m'dziko lapansi, Mulungu sakonda kumuyikira nkhala pakati. Analipo aneneri masiku akale amene ankakhalira pakati wanthu, koma Baibulo limatiuza maulendo osachepera 102 kufotokozera za aneneri onyenga m'Baibulo. Mtolo kapena kuti mpani wotchedwa aneneri ku dziko lapansi unayamba kuwonongeka kalekale kwambiri. Kuwonongeka kumeneku kudasakazika pakati pa aneneri odzitcha aneneri chifukwa Satana ndiyerekezi ngati pali field imene amayiona ndi kuyikonda kuti akasewerepo ndi pa bizinesi ya uneneri. Mungakhumudwe pokufotokozerani nkhani ya aneneri. Inuyo nkuona kuti nanga chimene akutifotokozerachi ndi chani. Ndimati ndikudziwiseni kunena kuti aneneri ku dziko lapansi ndi osowa kwambiri. Choyamba mudziwe kuti aneneri amene mukuanena inuwa am'mipingo, theka lawo, kota yawo ndamabodza amene analowa m'dziko lapansi ndi chinyengo. Amanena kuti Mulungu walankhula koma asadalankhule. Muonere kuti kodi pankadusa zaka zingati pa mpingo kuti Mulungu autse mneneri. Ndi ofesi yopatulika yapaderadera, sidali yachisawawa ngati mu m'bado wa makono wa mapeto a nthawi imene inuyo chemwali ndi ine pamodzi ndi anthu ena tikukhalamo. Mubwerere kumbuyo mukapeze kuti aneneri, ofesi ya uneneri ankayipereka Mulungu koma once in a mile. Sankati lero mneneri wa chisapo aneneri, chisapo 1 mneneri, likuni mneneri, area 3 mneneri, area 2 mneneri, mchesi mneneri, biwi mneneri, kawale mneneri. Anayi folofolo m'mayadi ndatchulawa aneneri okhaokha, chikhale chizindikiro cha chinyengo. Malawi mulipo anthu angati kuti Mulungu angakhale ndi chosowa chofuna kuyika aneneri more than 271 aneneri. Malawi mulipo anthu angati? Kodi nanga adali anthu angati mu mpingo woyamba mukapeza kunena kuti pakati pa anthu ambirimbiri mu mpingo woyambirira aneneri ankapezeka mmodzi patatenganso nthawi? Wakukonderani bwanji inuyo amalawi kuti mdziko la Malawi lomwe lino aneneri okhaokha mudzikakwana mpaka na 271?
wachikonda nchani mulungu. Chikondi chake cha mulungu nchiti chakuti angachite kuchulutsa aneneri, kuchisapo mneneri, kuchigwiri mneneri, kulikuni mneneri, chisapo 2 mneneri, kwa muchi mneneri, monsemo aneneri okaoka. Tiyeni mulowe mu Elia 24 mwapeza aneneri. Pitani mwaje Musa, cha Musa yokha ili nda aneneri pafupifupi 17 koma je Musa omanena kuti mulungu wanena, mulungu wanena. Nimati ndiyambe kukuchenjezani kaye mwali ndisadafike pa point yokupasani yankho lanuli kuti tulukani mchikhalidwe chomakhala ndankhala pakati okulongosolerani zolankhula za mulungu kuti zidzidusa kwa iwowo. Muchotseka ichi chimenechi lerolo musayike munthu, ikani Yesu ndi mneneritu. Yesu amaulula zofoka za anthu onse, adaulula pa chisime paja tsiku lija akumalongosolerana ndi mzimayi. Ndikudziwa kuti mamuna uli naye siwoyamba kapena womaliza ayi, wawati wanandamuna anali mneneri amene anabwera kudzatifera kuti tikamuyika mumtima mwathu atikhalire mneneri patoka, kuti musakhale aumphawi omadalirabe anthu ongobuka mdziko lapansi. Mutuluke choyamba chemwali mu system yodalira aneneri. Zosalira zake zomadalira aneneri oyoka mwa anthu anyoni ongoyoka kunyumba kwawo, achina Deva achina Vide ongoyoka mnyumba zawo, achina Tini achina Martin ongoyoka mnyumba zawo kumabwera pamenepo. Muvutika nazo chabe chifukwa awa ndi anthu amene angobuka ku dziko lapansi under the influence of demonic. Osanena monyengerera zimene mukuzimva zikubangula nzisakasa maholo mtauni mdzina na aneneri ndi mtolo waukulu kwambiri wa aneneri onyenga ochoka kwa Lucifala amene amanena maganizo awo pa zimene mulungu sada atume. Ndimati mpezerepo mwayi kuchenjeza anthu nonse amene muli ndi zosowa. Nimuganiza kuti mneneri akakukhalirani pakati mupeza mayankho azosowa zanu. Kulibe mneneri zaka zino amene angakukhalirani pakati nkukuwuzani chimene mulungu akufuna pa inuyo, kupatula inuyo nokha pamaso pa mulungu, kukulongosolerani chimene mulungu angachite ndi inu. Musamachukitse mabulutu, musamachukitse mbuli, musamachukitse anthu wamba kwa apatsa matama anthu, kwa kweza pakaliyala anthu osafunika. Musamalole, komanso musamalole kuti amene ali kukaliyala adzikuyendetserani njinga. Nkhani zosausa njinga iyi yopitira kumwamba sitimalola wapakaliyala atiimbire bero. Awa mukwalolawa kuti adzikuyendetserani akungobwera umbuyo kwanu kudzafuna kudya masuku pamutu panu. Chenjezo langa ndila kuti mchemwali wanga chikondi cha mulungu chibwere kwa iwe, uchotse ankhala pakati mdzina la aneneri pa mavuto anu. Mulolere kuti pakatipa mumusiye Yesu Khristu amene anadzakhalira pakati moyo wanu, moyo wanga, mpingo, kuti tonse poyang'ana pa iye tikagocheze mu ufumu wa mulungu. Mwayiwala kodi pochoka mneneri amene otchedwa Yesu adati bwa mudzakhala nacho chivuto mdziko lapansi. Mavuto amene mukukumana nawo asakuperekezeni kokachita ubwenzi ndi ziwanda. Samalani kwambiri. Mavuto achita kuti mbwewa Satana waponya dala ndicho linga choti akupangireni mukakhale abwenzi aziwanda. Tsopano Satana ndiyerekezi wautsa aneneri ambiri mmapoloti mwafunso ndi kufunsani. Kodi aneneri 270 kadziko kanthu ochepa ngati kameneka ngachani kuti kwachisapo kukhale mneneri, kwakauma mneneri, likuni mneneri, chisapo 2 mneneri, chambuzi mneneri, chisapo cha mphaka mneneri, cha galu mneneri. Muganiza kuti aneneri onsewa awawa ngantchito yanji pakati pa mpingo wa mulungu? Kodi akupembeza kupanga mpingo wa mulungu ndangati kuti mulungu akhoza? Kodi mwayiwala kuti Bible kuti amene akulowa mu ufumu wa mulungu ndi ochepa? Chipata cholowa kwa mwamba ndi chochepa kwambiri. Ndiye kuti chiwerengero cha anthu opulumuka amene ndi mpingo ku dziko lapansi ndi chochepa. Anthu ochepa omwewo angafunike aneneri mpaka 270? Acha mudamvapo zimenezi? Akauka Hagai adauka wina nda
panthawi atausa Mika adautsa wina nda, atausa Hoseya adautsa wina nda. Tazitengeni bwino zinthu anyamata inu osamasokera awawa nda zolowere nkudyere mwana nda amene inu mukuvutika nawowa. Tatulukani mmenemo mumulole Yesu akhalire tsogolo la inuyo, ndipo kuyambira lero mchemwali wanga chotsani ankhala pakati. Simukusoweka nkhala pakati inu. Khoma la matsutsano linagwa atakwera pa mtanda adati kwatha. Ndipo tikumva kuti chinsalu chakukachisi chidang'ambika. Tilibenso tsopano kufuna wina wake middle pakati pathu kuti atikhalire between, kuti azitiuza zovuta zathu. Tsopano taonani chavuta pano chakuti anthu tsopano mwaleka kuuza mavuto wanu Mulungu, mumakauza achina vide mmakomo. Mwayiona nkhani tsopano? Kamuyiona nkhani imeneyi? Mwasiya kukauza Mulungu, tsopano muuza achina nzunga mmakomomo kuti adzikunenera ni mavuto wanu. Malo mopita kwa Mulungu mwachedwa, muyenda waka ulendo pa khomo la nyoni kukafotokozera mavuto a nyoni pa khomo pawo. Lili kuti phiri pafupi nanu osakwera nkukapemphera bwanji? Chili kuti chipinda chopatulika osapita pamenepo nkukamfunsa Mulungu wanu bwanji? Kuti mudzidzitayisa nthawi nkumapita mmakomo mwa anthu, mmakomo mwa anthu mwachina Samueli, mwachina David, mmakomomo mukafunamo chani? Bwerera moni ni wanthu aja akuchedwetsani chabe. Tsopano simwaona ni uyankheni. Pakati pa aneneri obwera ku dziko lapansi, Mulungu anayika kuti mneneri akalandira vumbulutso alipereke monga mwa vumbulutsolo kwa munthu amene akufunika kuti akamnenere. Koma ngati pangakhale kuti pali chinsinsi kuti ine sindikuwuzani, ngani yomwe ija nkukamva kwa munthu wina, simwaona mulondolani aneneri amiseche. Chifukwa ngati chinenero chinabwera pa inu chemwali kukunenerani kuti niyo muli nkhalidwe loyipa 1 2 3 4, chinsinsi ndi cha mneneriyo. Koma ngati mneneri akuchoka pamenepa nkukayitana nzanu wa inu na phiri nkukamuuza kuti anzanu otwawo aginesiwo iwo achangoyendayenda usiku, koma Mulungu wandiuza kuti amayendayenda usiku, ndiye m'malo mwake sindauza ndiuze inu muone kuti chikuchitika chani pamenepo. Mzimu wa miseche awawa saneneri. Ndikuchoseni chithunzi m'bale wanga, mulongo wanga, pa Malawi tilibe mneneri. Aneneri amene alipo ndi aneneri odziveka okha. Munamva kuti Mulungu adadzodzera kuti akakhale aneneri pakati pa dziko la Malawi amene angoti mbwewa adadzodzera ku. Komanso tadira ndikuuzeni chitsimikizo chonena kuti amenewa saneneri. Tamverani, maprofetiwa ali ni mamembala owatsatira 600 700 ena ndi 1 million kumene. Mavuto a anthu 120 amapita kwa mneneri kuti undionere kukaunikitsa. Profeti amaunika za anthu 120 nkukhala ndi yankho la anthu 120. Zikupanga sense kuti aliyense akhoza kumpezera vuto lake, aliyense nkufuna kuti amuyankhe paikha za mabodza. Mulungu angafunike kubwera kangati kwa munthu? Abwere lero azayankhe mavuto a ine okhuzana nchinangwa chimene ndikuphika kuti sichimapya. Chifukwa chani chinangwa changa sichipya msanga? Andiuze mneneri kuti achinangwa chanu mmagula chosawa. Ndikachoka pamenepo abwere wina adzafotokoze kuti chifukwa chani zovala zanga aneneri mundiuze zovala zanga siziyera msanga bwanji. Ndiye Mulungu aziyankha mavuto amene wazokhuzana kusapya kwa chinangwa. Achoke kumwambako kudzalongosola mapyedwe a chinangwa kuti ichi nchadedza, ichi nchankhoma, ichi nchosawa, ichi nchakumusi kwadzaza. Nkhani imeneyo muona kuti njolondola kuti Mulungu akhoza kutsika pakati pa anthu onsewa nkumadzayankha zina zimene inuyo anthu mmakapatsa aneneri zimadziwikiratu kuti zilibe mayankho, ndiponso Mulungu sangalankhule ku zimenezozo. Sizingatheke.
nthawi yovuta ngati inoyo, nthawi yakumapeto ngati ino, pamene zinthu zambiri zasintha ku dziko lapansi chifukwa chakuti tikupita ku malechereche. Angamayankhe mulungu mavuto onsewa mpaka kudzafika uku? Namabwera nkumaza kufotokozera mavuto akunyumba kwanu akuti mulungu akuti chakuti. Nkhani imeneyi njofuna kuyitenga bwino. Ndikuyankha pakatikatipa kumapetoku ndili nchonena kuti sikuti mulungu samalankhula ndi mneneri kuti akalankhulenso ndi munthu amene ali nchosowa chake, chilipo ndithu. Ndipo zimenezi mulungu wakhala akuchita, adzachita mpaka napokocheza pa nthawi ya pansi pano. Koma ndikuchenjezeni kwa iwo amene amati atero Yehova kuti inuyo banja lanuli likuvuta fochoti mwamuna wanu ngwamowa. Mulungu sabwera kudzayankhula kapena kunong'oneza munthu mwawambawamba. Ndiye ndikuchenjezeni ine kwanga nkukuyankhani kuti chimenecho nchitsimikizo cha mneneri wokugwa. Mwabwera ndi funso mwati muli kuchipembedzo chakale zimene zizimu mkaziona bwanji? Ndili ndi yankho pano limene mukalipeze ku maaudio ena. Kunja kuno kuli kala ino, aneneri amenewa amapeza kala ino kuchokera kuti ku the Dark Lords of Benin. Tidakambanso nkhani imeneyi za aneneri onyenga akugwa amene amakalambira pa guwa lansembe la ku Benin la chinyengo kumene amakatengako kala ino, chifukwa chakuti mizimu imene imanenera si mzimu wa mulungu. Nchifukwa chake mmaona kuti amatolera kumakupasani mayankho a zinthu zimene zilibe mpake zomwe, chifukwa ndi ziwanda zopanda pake zimene zimatha kupereka mayankhonso opanda pake, kukupatsaninso mavuto inuyo opanda pake, kuti mudzipita kwa aneneri kuti aneneri adzikhala ndi zokwanira zoti akapereke nsembe ku milungu ya ku Dark Lords of Benin. Chifukwa chake ndingakuyankheni kuti mulendo wonse umene ife takhala tikupembedza mulungu, mchipembedzo chonse cha mulungu kufika lero timadziwa kuti munthu payekha akakumana ndi mulungu, mulungu amatha kumuyankha. Koma mukandifunsa ulendo umene tayenda wa chipembedzo cha Satana, tikudziwa kunena kuti ziwanda zinabalalika ndi kukapanga mpingo wa aneneri aku dziko lapansi umene wakhala msampha mmene inuyo chemwe ali mokodwamo. Ndimatenjenjeze pano ziwanda zimenezi zikugwiritsa ntchito mafuta, mchere, madzi mpaka masambati, dzovala ndakatundu olekanalekana. Choopsa nchakuti tsopano pa Malawi tili ndi akhristu pafupifupi 75% amene ali ndi ziwanda zimene amakazitenga ku maprofeti. Akuzunzika nazo, akuvutika nazo, akuona nazo zopweteka, ndipo mavuto akuchulukira chifukwa cha anthu amene amapita kwa aneneri amene aneneriwa atumidwa Satana mdierekezi kuti akhale mdziko lino ayambe kunenera. Choncho mutauchita tsoka chemwali kupita mmodzi mwa aneneri otumidwa Satana amene amapita ku the Dark Lords of Benin. Amenewo nkukusocheresani, nkugawa ziwanda zochuluka zimene zimapezeka mzinthu zolekanalekana zimene iwo aja amakuwuzani kuti mupititse kapena mubweretse. Tamverani chemwali, ine ndili ndi chithunzi chokwanira cha aneneri achinyengo amene ali ku dziko la Malawi. Ngakhale listi yawo imachita kuonekera poyera, machitidwe awo amakhala kuonekera poyera, zizindikiro zawo ndi nyengochi bodzani. Sindingakuuze zimene mulungu andiuza. Ndiye sakukuuza iwe, akupita kukauza nzako. Chizindikiro choyamba chemwali nchimene chocho. Ngati uthenga unali kwa inu, chifukwa chani akulephera kukuuza ni inuyo nkukauza munthu wina? Simungachite sensi nokha chemwali kuti muli pa chinyengo. Bwerera nkoni zipembedzo za aneneri basopo. Satana anakhazikika kwa aneneri aku dziko lapansi. Ndipo mumve kuti mneneri ndi chinthu chosowa. Sitidafunika ku Malawi aneneri mpaka fifite. Mneneriso tusakhala ntchalichi. Mneneri sakhala ntchalichi, sakumva munthu. Tikati profeti sakhala ndi mpingo.
for profit amayikidwa kuti ayang'anire dziko lonse la wanthu, noti dzina la chalichi cha uprofeti. Kulibe ndi chizindikiro choyamba chakuti zinthu zintinyengo ndi mayina amachalichi amene akuuka ndi maprofeti. Mundibwereze, mneneri sakhala mchalichi, sakumva munthu. Ichewa vuto lake chimakuvuta ni kumva mpaka pano kuti iko m'baibulo mneneri ali ndi mpingo. Mneneri sakhala ndi mpingo, mneneri ndi genofita. Mene tililimi kuti tili ndi mneneri wamkulu ku Malawi anafunika akhala ameneyo basi. Anthu nonse sakhalanso ndi mpingo, ndi mneneri wonenera mavuto a dziko, anenere miliri imene ikubwera, anenere chiweruzo, anenere machenjezo ku dziko lapansi. Ndi mmene mpingo unkayendera, sizinali za individual paekha. Wasowa ufayo ulendo kwa aneneri, wasowa banjayo ulendo kwa aneneri, latha banjalo ulendo kwa aneneri, anchokocha kuntchito ulendo kwa aneneri. Nkhani zimenezi zikuchitika panopa. Kale mneneri akauka amaukira mtundu, sankaukira munthu kuti akhoza kukhala mneneri wa ineyo pandekha ukhomo kwanga kuno azindiuza mmene amphaka akulirira ku nyumba ndekha. Hayi, mneneri amauka kuti akathandize dziko lonse, osati munthu payekha. Ndiye ndikuchenjezeni chemwali. Chachiwiri, chizindikiro chakuti mudziwe kuti tili m'masiku achinyengo ndi aneneriwo kupanga mipingo. Chavuta ncha kuti tauni ya Lilongwe yokha aneneri over 21, tauni ya Lilongwe yokha maprofeti mulilongo mokha 21 mulilongo aneneri ongofuna tauni yokha yadiyo. Komanso 21 wasikuti ali kumidzi, 21 onsewa ali mtauni ya Lilongwe aneneri. Ndiye Mulungu likakwana Sunday licha athamange kwa Chisapo kukapereka uthenga, athamange apite kungwenya akapereke uthenga. Aneneri osachita kuti mbwewa kani usausa. Chemwali yanga, bwerera nkoni kumeneko. Kuyambira lero pezani Mulungu akhalire pakati mavuto anu. Kumeneko mubwerereko dzuta isani nthawi. Ngati si inu mwangofunsa kuti muthandize anthu ena, anthu nense amene muli pansi pa aneneri omatchula mayina mpaka nali